To, pulote pini ingdeng 72 Pinongve talk show. Talk show along pini ilitum along nangkachetongdun alohi sarpo ta do, ilitum APHLC a-president mate APHLC a-candidate alangli J I Kathar. Kardom. Lapen ilitum along dothulang Karbi Basapi Amei klembangphu alangli Kramsapi akehaipi. Kardom. Lapen dothulang APHLC along klembangphu Central Committee members akehai Rajen Timung. Kardom. Lapen alangli APHLC along klembangphu members, Central Committee members alangli Ronghang Sangho akehai. Kardom. Lasi pinongve chihut chiput amei kepadun nangkok ke lahenlo. Pini an ningkan hini kepleng 24 plus organization pen rat akemang khei kesung alam pen kadokave lahai kachesong pen nangmo. Lasi pini an abang ke ningkan hini kechoklo, lasi laso angbong setame pini nelitum angbong lahai kadokave kopi pusi chesong nangkoklo ma, kopi pusi laso an angdeng klem nangkoklo ma. Lasi laso aputhak neli kehai ilitum a-candidate Kathar Sangho aphan arju-ikpo. Lasi nangli laso aputhak kopisi rat aphan pachini-ik ke, 24 plus organization pen khei kesung longri kesung pen chesong aputhak alam pini la-an angdeng lerok pen aphi pini an abang ke ningkan hini laso angbong kopisi nangli pu-ik ke. Ningkan hini labang ke ilitum 24 plus organization pen ilitum la Sixth Schedule ateng pen angdengpi hini angdengso throksi ateng pen election kepedo alo aron lapen alo lapen ke voter list kaselam aron selam nangji pulo. Lapen ilitum council aphan choningri bom ta alanglitum klemkledetsi 24 plus organization atum aphan aning nangkehangdun ba nangkerapdun kangtung atum aning chekhang un-e lapen ke aning duksi alanglitum ape ari chephlok-et pen procession damlo, demonstration selamlo, la ningkan hini plengtanglo pini an. Halabangso arni. La apotsi alanglitum amethang a-respect chebikoksi det aphan kachesong pen ajok ilitum akhei ke kereng nangji, ilitum adet kereng nangji pu kachesong pen ajok alanglitum ape ari ta chephloklo apotsi alanglitum aphan ho aman pilo pini ilitum. La apotsi pini labangso talk show ta kapedo-iklo. Alam athepi abang ke. Ason kaprek ta ilitum chingkinang seta binong abang ke pini ningkan krehini, ningkan hini keplenglo labangso aghotona ba labangso kacheplang. Lasi kadokave aphan ta chorolo lapen la na halabangso arni areng kachephlok atum aphan anta anong pethilo. Chorolo, lapen isi alamthe dothulang je pini election aputhak la non MP kilik apor ahut setame pini APHLC pen ko-an ma nangli candidate hoi pen atok anu kapachetang un-edet pen ajok pini rat atum nangliphan nangketheklong ba nangli lam karjulong kangtung lapuson arat amuluk dopik. Lasi alanglitum pen alamthe abang ke lahenlo, nangli pachetang un-edet pen ajok pini rat along abang ke laso alam abang chethan josi dolo. Lasi alanglitum aphan nangli koson alamthe pensi nangli pachini-ikji? Laso alam neliphan ta telephone pen nang-arjuhurlo ba nangchoningrihur ba nangpuhurlo, jen ilitum dam thekthedet. Rongmongve damde, dam un-edetlo. Lapen Chinthong area ta ilitum dam-o un-edetlo. Lapen ke Duarbagori area ta ilitum dam-o un-edetlo. Ajahak atum damlo seta ne methang dam un-edetlo. Apor ta thihek lapen aphrang ahut ke damlo tema, kedamde athai ke neli dam, kedamde athai ke avelo. Aphrang ahut ke lahei adim an damlaplo. Seta la non election ahut ke dam un-edetlo, athema ilitum a-party ke-form ta chu Arkoi chiklo 21 arni vetlang, lamasi petang un-edetlo, poisa tangka. Poisa tangka kave pen ajoklo. Gari motor kave pen ajoklo. Jasemet poisa tangka kave jo, lapen ajoksi ilitum dam un-edetlo. Athema damji pulote diesel, petrol kenam nangkok jo. La apotlo di ilitum kedam un-e ke amonit la kave pu ta kali, amonit ta do. Seta lasi ilitum chechaklo, la kadokave adim anta la non election tangdetlo pu damdedetji pu abang kalilo. Election tangdetlo seta nelitum ke damthubompo. Un an ke apoisa jongsi do tangte, lapulo diesel kenam akhoros jongsi do tangte dambompo. Lapen kadokave atum aphanta chetong dambompo. Athema ilitum kachesong kejutjelang. Athema MP le kehai chot le ke kejut kali. Kejut kali. MLA ta hai nanglang. Hai nanglang. Athema MP abang ke alangli duty ke ha parliament along labangso a Sixth Schedule kapangtang kapangduk ke ha parliament alongsi klemji. Lasi hadak chedandun nangji, lahelo. Ladak kachedandun nangji abang ke lake kaita puverlo, lake haladak tokdundun chor abang kali. Lam kaningjedun nangji, ketokdun nangji, lapu jo. Ketok ari ketok pen lo kepidun nangji, resolution kepon nangji, lahei akam dopik. Lasi MP akam abang ke lake haidetlo te mesenlo. Lapen ke MLA ta hai nangji, athema MLA atum ke assembly alongsi la governor aphan kapipuji aphan. Athema ta council pen de law selam seta governor sohi hedetlo de kapulo. Governor pasohi vek nangji. Governor pasohiji pulo tangte lake chief minister ba cabinet, la Council of Ministers atum governor aphan pupe te alangli governor ke sohi hedetji ke. Lapu ilitum MLA bangpho atum ta alanglitum chief minister pen governor aphan pu nangji, papipu nangji, pressurize nangji, la sohi kepipi aphan. La-ansi ilitum a law cheplang thekji. Kalang. Lahelo, lasi la MLA election ke ilitum non othuphit nangpo. Lake MLA kacheplang kangtung beret pu aphan kalilo, MLA kechoji pu aphan abang kalilo, MLA keklemji aphan abang. Lasi non election chedandun nangji. MLA aphan abang. Lata thekser atumsi chedan nangji. Hadak tot boi mata kove chodun rong chol cheplang pelo lake. Lapen a quarter along do mat horjun chot abang lo de cheplang pelo labang ke. Phak ok chuphi chot abang ke chot silo. Lapulo ye. Lapen council along abang ke lake theklor lo lake. Thang bave Phangphung atum misa misi gari amot, gari along red light peng pupo lasi bhari akethe lo puji krong amat lapu chokpo pudun bang kadoi kachoningri anta chokpo pon Mister Chokpo cheplang chot ke chok jelo lapu ye. Latum dak law selam nangji phere ripin pen lapulo ye. Lapusi council election ta lake chedandun vek nangpo lake. Mister Chokpo. Kijo. Lapu ye la alam lahelo. Lasi kejut kalilang. Kejut kalilang. Lasi nangli election thurtheng ko pen setame ningjever alam lo lake, rat atum chini peme laso alam aputhak ke, kecheso atum aphan amen ingthan plak nangji, lapen sakuri pen amen ingthan plak nangji, lapen kadokave keklem trading license pen chenglok lahai homoisa abang ke nangli MP hailote labangso abang klemvekji ma, klemvekveji ma pu labangso alamthe inut banghini pu chot kali penang an kaningje lapuson do. Lake klemji aphan ke lake klempo. Muthe la kangthanvek nangji abang ke council along lata. Council atumsi ingthanji la KAAC along Karbi Anglong Autonomous Council atumsi CEM, EM atumsi ingthan nangji. Lasi la CEM, EM, MAC atum ilitum as All Party Hill Leaders Conference atum cherai thip thetik ke latum ingthan haihedeji. Hai pute non ta ingthan-et pule. Ingthan haihede lake. Ingthan haihede. Bang Governor High Court pen order pidet ani klem haihe le. Klem haihe. Lale ha konane le klem dam hai la latum. Lasi laso adim ke la labangso alo kaselam kangtung atum. Jongsi APHLC Chot kali, akaprek atum ta selam ingtung pulo tangte halatum nangcheraidunthip nangpo. APHLC detsi kacheraithip nangji chot pu ta kali. Kali. Akaprek atum jongsi ako keklemvek kangtungji aning hang pute alam ta ningjedak nangpo, akam ta klemdak nangpo, pen tok ta tokdak nangpo alanglitum. Anke alanglitum la cheraithip lote ale dopo, klem unpo. Kali. Lapen mo pen pubom, election kethur prap onglo bai, keder thu onglo. Ningkan 68 dam-etlo. Ale ako der thu ong lang pulote lake komantusi kachedan un chot alam ho. Lasi ke lam jongjong alam lo, matha krang alanglitum ke. Election lote hala MP kethe lote kecho pu alamsi matha damrong le do. Right, right. Ai latum cholepo. Lasonsi matha damrong atumsi lason MP kani hai lote keklemdet pe pu, noi, abang keklemji pu abang matha chodet pu. Kecho pu abang. Neli kamatha ateng ke sir nangliphan nangkaphere duk ma pu. Athema prap onglo pu kepu athe ke lahelo, neli jongjong men kachini abang ke mane der onglo pu abang lo. Der onglo pusi kepu nangji. Der onglo prap pusi onglo pu rong. Oi. Halatum kepu thu abang ke prap ong, alangli kethur prap onglo pu abangsi ningje rong. Kalang, bonta me kalang. Alangli sonson aphrang nangsi thur nangji apotlo pu abangsi ningje nangji ma. Ningje nangji. Kalang. Kalang, neli detsi ningje chot nangji pu leader mati ni. Ningje tame le hala ajahak atum ta. La ili ke ketongdun thulo. Aro prap ong apor dam ningje pu atum setame kepraplo pu setame non cherapdun nangji pulo. Cherapdun nangji. Oke, mesen akam pu jongsi thik. Alanglitum ta nangchekroidunlo pote to ho. Pra apor avelo nang, apor avelo de ta nangrapdunpo pusi nangsun tuk nangji apotlo. Athema non aduhu setame sir, bang kado-e pangdakdet aphi anta, BJP along manifesto along pangdakdet aphi anta, 2 crore 50 lakhs jitu niki laso kevanji, halaso, labang ke ilitum pherepiksi khei do-an la khei so atum abang ke thurpet nangji apotlo. Ako ni, nonga tha lason kaningje atum ke abinong amethang aphu atarlok pen le kaningje kali lake. Kalang. Hala Bongo Sena atumsi kalogai lelo lante, lapu yo. Kalang, kalang. Bongo Sena ke alangli ke aphrang ke Bongo Sena la Ronghang sangho ke yo. Alanglisi kachinilo, lahei ke alangli ta chinilap alam lo. Oh, alangli abang ke Bongo Sena sipahi lo. Aphrang si a-leader thulo alangli abang ke. Non the ka-leader lo, surrender lo non ke. DC angno. Non ke APHLC along a-member lo. Central Committee a-member lo alangli ta. Sir, neli laso angdeng along isi hini nangkarjuji ning hang do. La, hala voter list amen kangthan nangji pu ajok, council aphansi hand over det aphi, latum chiklo enchok pardet ta klemkledetlo. Tangte latum kopi kemathasi latum klemkledetlo. Neli lake arnisi pen ta election canvass along anta laso alam ningje ponbomlo lake. Keklem haihe ke la UPDS atum la 2.5 along. 2.5, paragraph 2.5 along la Horen Sing Bey akehai atum chetokdundet lapu yo. The responsibility of conducting elections to the KHADC will be entrusted to the Assam State Election Commission pu yo. Mane Assam State Election Commission si lake selam ana netum council a-power lo lake, seta labang council atum ajakong lo, seta council atum ajakong netum en-elo. Assam government le pe-en ana pu alanglitum chetokdundet lapu yo. Anke chetokdundetlo, non alanglitum che-withdraw haihe. Aje la Horen Sing Bey ke ana, Horen Sing Bey si alangli hala drafting committee a-chairman ke mati. Che-withdraw haihe. Athema kache-withdraw lo pulo tangte jo lapu 4.3 along ke alanglitum hala heinous crime, alanglitum monit kapithi kechok ketheng. Na, an ketun, ketangte, kapeta, kapeder anta, arlosomar atum anta kangchek kado-e titi pu rong pete, vote phak pa chonepi titi pu a-case ta do. Lalo do. Oh, monit kapithi. Ingjinso sepin pen monit kapithi, titi a-case dopik. Anke la jongsi alanglitum hala 2.5 abang che-withdrawji pulote labangso case ke abang ke Assam government, India government atum ke lake ako review thulepo ke. Papithur thulepo ke. Papithur thulepo. Anke alangliphan ke, alanglitum aphan ke phatek ta beng, akai isi phatek beng chok ta un, a-case do, lapen ke phasi pidet a-case ta do. Yo, lasi alanglitum la klem haihedet lapu yo. Alam abang ke. Ante neli song deng ma punthu lang. Je council asor jongsi labangso longle patta ingthanthe lapen la voter list akimi semar mi pulote, ilitum council ta do pen ali avedetlo sir di. Ali avedetlo lake Bongo Sena atum a-council cheplangdetlo lake. Ante non CM, EM, CM, EM atum, MAC atum ke, ante ilitum ke aman pita ali avedetlo ke di. Aman pita avedetlo. Lapu yo. Ante non neli puang kumela lo. Jongsi neli lason deng matha ateng pulote, ilitum labangso akam klemvek nangji pu kemang atum jongsi, council jongsi ilitum chepari dengde pulote, labangso akam ke latum ke klem haihedetlo apot, ilitum si klemvek nangpo ke. Kalang lo. Ilitum si klemvek nangpo, anke hala MP ke nangkoklo. Nangkok. Athema lata Congress government si keselam ke jo. La Chidambaram pu ladak do, Chidambaram ke Congress ahut a-Home Minister lo ke. Congress atum si labangso Sixth Schedule a-power kapanahok ke Congress atum si keklem. Lapu yo. Anke non BJP atum abang ke aning arong tho-ong chotlo latum abang ke. Lasi ke la masi ako en nun thuphitlo lapu yo. Lasi Congress atum jongsi ako power vangthute latum ta ako la Sixth Schedule a-power ke, Sixth Schedule ajakong ke pangtang haihelo latum ta. Amethang atum si pangduk nang pu tok-etlo ke aphrang pen. Te non ilitum labangso angdeng along APHLC MP election aputhak nelitum campaign dam ahut nelitum rong pen a-comment kelong ke je council asor netum aphan, rat aphan inghon he. Je ajat ason le application chepidun ta ison son ka batai pharo le application pidun ta rong asor aphan rapre. Tangte halatum arat atum ke, alangtum ke matha nangji ba neli ba matha nangji lalo. Jitu ilitum APHLC pen ke lapuson rong asor aphan kerapji lapen rong inglong aso aphan kepachingthurji aphansi kam klemlo. Tangte halaso ateng pulote ilitum aphansi la kadokave ta rong arat atum ke nang support asi akimi ibon. Labangso ateng pulote. Kalang lo la ka-support dun nangji, ilitum aphan ka-support dun nangji abang ke hala keche atum amen electoral roll along pen than-et nangji labang helo. Athema electoral roll along, voter list along keche atum amen do-o pen ajoksi hala jong hele Karbi atum ilitum a-CEM, EM atum aphan choningri, jong hele application pidam seta alanglitum a-application ke deng haihedet. Athema hala keche atum a-vote si ke-ong unak lo non ke. Lasi la CEM, EM atum, MAC atum election kehai nangji aphan ke keche atum aphansi chongduk nangkoklo, keche atum aphansi aning pangsam nangkoklo. Aning kepangsamji pulo tangte keche atum aning kehang aling si klempi nangkoklo. Sakori an ta halatum aphan pi nangkoklo. Lapen job card an ta halatum aphan pi nang-etlo. Lapen hemso an ta halatum aphan pi nang-etlo. La paikhana so an ta halatum aphan pi nang-etlo. Lapen sakori lapen along longle apatta an ta halatum aphansi pi nang-etlo. Lake la election ahut la rat atum, inglong aso atum Karbi atum kechokche pen ajoklo. Athema Karbi atum si hala laso CEM, EM atum aphan pehaithubomlo ke ante. Pehaithudet pon ke, haithudet pon ke dak jat ta longledetpo, pi apot ne pipedetlo puthu lake, kaita nangpipelo lathu ke. Aphrangsi chodetlo. Aphrangsi chodangdet la, jakong pidun tangdetlo ke. La Karbi atum aphan thangta kapipi longledetji aphansi halatum, a-Karbi atum si la so MAC, CEM atum aphan papehai tangbomlo ke ante. Lathu ke. Lake kipuji akam si avedet abinong ke. Kalang. Vote kipi ahut si pu nangji ke lake. Nangji. Ari pensi pu nangji, vote pensi kipu nangji. Ase pen kali. Ase pen lake. Kali. Ante neli labangso angdeng along aphrang aphrang neli ta mane campaign vang atum along choningripo nang, kevang ahut halatum ningje tekangpo je, lang nangpipo hailote, me nangpipo, tovar nangpipo, ason ason akerat nangpipo pusi rong asor aphan kechak tekang. Ante neli kethek damlong, non neli rong an tame, town te neli ta ko-an ne arta pleng-etlo. Sitame neli pen apor akesar atum ta saru sarhang, lapen alangtum akai dampin ta dolo. Sitame ko-an sitame kechohangdun ta alangtum kechak te pen peplengple. Tangte lake kepuchobai lo ka candidate lo bosa lake. Seta Karbi atum lasi aning dokthu. Lasi aning dokthu. Nangchak tekang un nangji election ahut. Lasi netum APHLC atum netum kechak si-det. Chak si-det. Jo aphan chak si-det. Netum kechak abang ke lo selamji. Apatta, longle apatta ingthanji lapu. Lapen rong asar, Karbi arong asar atum aphan, inglong aso arong asar atum aphan pangtangji pusi netum ke kipu. Hala kechak, kechak, che, lasi helo kechak lo netum ke. Son netum lang nangpijunji tangho, paikhana nangkimpiji tangho, hemso nangpipo tangho, pu abang netum pupe lake. Athema lake halatum pubom ta lake lam jongjong lake chak bare ke ne ta thek ke jong ta thek lo lake. Sir, rong asor aphan kechak ke badelo. Non chelangdam pulote Karbi Anglong arongsopi ke Diphu helo. Diphu arat atum anta non lang kejun longle atum dopik lang. Ha pu la nelitum anat la Mentila anat ta alang pong koi roi lang kanon anta. Se rong asor atum rat atum abang ke jun ave. Oh. Ta department council asor atum abang ke pini kejor alang abang ke do. Do. La gari line line ho lake. Atrak atrak si pini. Oh. Kaita lang kejor. Kejor. Lang kejor. To tangte, laso alang alam si non ke chethan iklo. Lasi hala neli ning mathaletlo, political science akitab along kacharlitang atum chinilo, one dimensional man pulo, ketok abang Habermas. Alangli pulo, inut amonit jongsi political leader nangman pameji pulotangte, keduk kelak heme jangre, middle class, lower class, upper class, rich class, high class, kadokave aphan sitame labangso alang amu, imu mu le longchor alang pen nangklo seta laso alang amu amu anta adontin anutin aphan sitame amu imu mu anta pachetang nangji pusi one dimensional Habermas kipu. Tangte ilitum kachini thek atum ase angtong chepido nangji pusi patumi tumi dik along KAT News Channel pen penang an kethe keding atum kaningje pon do, KSA atum, HTL atum, KSYC atum, alanglitum pen sitame mesen mesen alam ningje ponlo, kethekser atum nangchonnon, kethekser atum ahokpet pen rat aphan labangso alang amu imu mu ta kapachetang thekji aphan ahok pen chari ponnon, ja ponnon pu ilitum lahai charli pen rat aphan practical ilitum bang thepik nanglang. Sar atum akehai. La nangchonnon pu le hedi. Puthe ajahak do ma nangchonnon seta election chedan nangdi pu nangchon phlut chot nangji. Nangchon phlut pen hadak ke arjap dun chot ke thanda le. Lasi isi a philosopher ketok do. Inut a philosopher ketok do. Je jongsi keduk kelak arat aphan chini damlo, humri damlo pulote alangli abangke rat aphan kejaponji lapen ke kapachetang kanghon pen kipiji aphan election sitame thurvek nangji pu inut a philosopher kipu do. Lapen anpar sitame Jean-Jacques Rousseau kipu, the general will of the people, lake principles of justice, principles of equality. Ilitum lahai charli pen, ilitum ahokpet pen rat aphan ilitum lake justice lapen rights pivek nangji. Lasi lake ladak masi la law relating to elections pu alongsi dolo lake. Ladak abang election pulote kachingvai apor. Kangvai. Lake kechoji aphan kali lake. Kangvai. Monit elang komatsi la lam ningjedunpo ma. Yo. Lasi inut amonit jongsi ingvaidundet pen jongsi ha parliament along ba assembly along sitame, council along ta amek jangchotlo pulo tangte labang ke ilitum ta abinong ke amek papejangdun nang pusi kangvailo. Abinong ingvaidet aphi ke pi apotlo nang mek jangchot pu ke pulonglelo. Pulonglelo. Athema nangsi toidun tangte labang amek janglo. Kapejangji aphan ke toidunlo le, apu yo. Isi ke amek kapejang aphanlo, isi abang ke bang angho kapaphungji aphanlo. Oi, kalanglo, lake. Non mane jongsi hailo pulote. Non abang ke angho si kiphung. Abinong ke democracy ateng pen ke lapulo. Ilitum toidunlo, amat amek janglo. Pulo tangte abinong ke ilitum la ketoidun an atum ta amek janglo. Amek janglo. Lapu ya. Rong ta det isi ta amek jangkliplo. Jangkliplo. To, constitution ateng pen ke, lapu ya. Lasi lake hala MP ba MLA le amek kejang de halatum aphan de pilo nangmek kejang pu ke pu akam avelo. Nang methang si kejanglo le abinong ke. Lapu ya alam abang ke. Lasi la Sixth Schedule ilitum aphan nangkapachini pon Doctor B R Ambedkar, Doctor Bhimrao Ambedkar, alangli keduk akhei, alangli Dalit tribal akhei, alangli rat aphan ahokpet pen kejaponji pusi alangli drafting committee along sitame alangli chairman alangli nangmansi ilitum aphan J J M Nichols Roy, Doctor B R Ambedkar, alangli ilitum aphan nangthan tanglo, educate, agitate and organize. Labangso a-education ke rat aphan than pamenon, mu aseng tong chepadonon. Lapen ke alanglitum kelongle labangso akesung akeduk alam aseng tong chepadora. Government aphan la protest dam nai, rally dopik nai. Kalang lo, ahok, mass demonstration do nai. Lapen ke isi dolang, educate, agitate and organize. Organize pik nanglang. Rong atok ano kelele pin adim sitame organize dam pik nanglang. Kalang. Ilitum. Lasi neli non isi alam karju kangtung alamthe ke lahenlo, je aphongtin a-election ahut sitame pini Karbi Anglong lapen Dima Hasao MAC ahut punoi, MLA ahut punoi, ba MP ahut punoi. Labangso apor lo pulo tangte, penang an amonit atum aphai abang ke je arlo pen keklem pu abang kaningje ber kopi apor lo. Arju dak lo. Lapen arlo pen keklem ko-an ale doji. Lapen arlo pen klemjoi, klemjoi nangji pu pen keklem, pini ningkan throkkep ra nerkep lo. Te arlo pen keklem pen pini ko-an chun, ko-an chunche pini Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat. Lasi laso aphuthak nangli kopi pu isi. Lake nanglitum ta chinilo, arlo pen keklem pu Karbi atum kipu, kitab along ta dok do, Karbi atum most docile pu. Pherepik pu, aphontanpik pu. Karbi atum abang lasonsi kitab along ketok. Charles Lyell ta tok, lapen anu kaprek ta tok. Aphontanpik latum ke. Lasi arlo pen keklem. Abinong ke athak pen keklemji aphansi labangso kitab ke kipilo. Sixth Schedule pen law pen pidetlo. Arlo pen keklem pule keklemjoi, bang nangpachinidunde pin pen lapu alam titi. Kang kachonghu atum ke lake law ke nangtum chonghu tame pu ke law avedet ke di. Law avedet. La apotsi halatum arlo pen klem nangkok, chonghujoi nangkok, bang nangkethekdun longle ahut. Anke non abang ke a-law pithu-etlo. Aron si pithu-etlo nangtum klem tame pu. Lake klem tame pu tangdet ke arlo pen keklem nangji ke akam avelo lake. Akam avelo. Athak pensi klem nangpo lake. Arlo le avedet asonte arlo pen klem nangji. Lapen arlo pen keklem atum re-olo pusi chitin le he. Chalak-olo pu le he. Politics thek-olo pusi chipu le he. La arlo pen klem klem amat hedi. 1951 aningkan ke ilitum Karbi atum, muluk kadokave angbong 88% do Karbi atum. Arlo pen klembom, klembomlo, chalakbom, chalakbom, politics thekbom, thekbomlo, non 2011 aningkan ke ilitum 44% verlo. Virang. Virang. Arlo pen. Arlo pen keklem. Arlo pen keklem. Adha pen virang. Arlo pen klempo. Alongle anta bang aphan chipithu laplo. Ajahak atum ke alongle chot kali, akorpi ta chipithudet, asopi ta chipithudet, lapu-an la cheno. Arlo pen keklem. Politics kethek ta ho lahelo. Abinong ke kilu apot lake. Politics ta thekthelo. Politics le kethek. Lote. Politics kethek pulote ilitum ke aphrang 88%, non ke 100% nangpo le Karbi atum. Lapen longle anta Karbi atum si che, inglong aso si cherai lap nangpo le. Aru Karbi Anglong ke 10,443 kilometers bodi. Non ke 12,000 si kele nangpo le. Nake arlo pen keklem la politics kethekthe apotsi lapuson lo la. Lasi laso political ajakong ke kopilo? Kethekthe political ajakong, ladak ta electoral, political ajakong pulote politics pulote pilo. Lahelo. Politics pulote dak kipu ke kopine rat atum aphan aphan, det ason aphan isi a-problem dolote solve thekdet, la aphansi politics pu, pu, pu. La kapachobei thap aphan le, hemso nangpipo ho, paikhana nangkipinpo ho pule politics kali lake. Tovar nangpipo pule. Oh, lale politics kali. Dak ta electoral right pu ke jo. Section 171AB of the Indian Penal Code defines electoral right as the right of a person to stand or not to stand or to withdraw from being a candidate or to vote or refrain from voting at any elections. Lahelo electoral right pulo. Laso electoral right ilitum jongsi che-exercise peme theklote la-ansi ilitum ingtang thekji. Lake politics kethek pura pachobei arlo pen klemjoi ma adet si pijut mot, lason a-politics kethek abang ke lake kilu akam lo lake. Kilu akam lo, ington ko. Pulote arlo pen keklem pu abang ke non ilitum laso ateng pen langdamlo pulo tangte ketheklong abang ke arlo pen keklem joijoi pen abang ke ketheklong je longle ta pidetlo, sakuri ta pidetlo, lapen council along annual action plan kadhuri ri kori koror tangka pini tangka nanglelo. Hala arlo pen keklem atumsi chodet titi laso abang kosonlo de laso abang. Kachonghu le ke. Kachonghu. Arlo pen lo le kachonghu ke ente. La, la. Development ta ave. Lasi jasemet laso political ajakong kopilo pu neli ladak korte ingtungpik. Neli ning arlo alam lapen constitution alam ladak ilitum chinisi nang. Non an apor ke, kesang apor avelo, nanglitum, ilitum, emethang alongri jongsi longle chirai longvek nangji pulote, wokak aso keron akam kalilo, musuri keron akam kalilo, political ajakong kopima kedo, ladak chechinisi nang. Political ajakong kopilo pulo tangte, voter list kaselam. Labang kenangsot lo, election kapido akam keklem. Election along bangphu anghoi kelongji aphan karjapdun. Election haidet aphi hukum kipi lapen aron kaselam. Longle aron, longle kapangjok, medu kerung, rat atangka kipi, rat atangka kapedam, varsai kipi, lahai helo political ajakong lo. Lahai ajakong an Karbi Anglong Autonomous Council along do-etlo. Bangso angbong ajahak ajakong along state government nangkhangdun un. Labang la angbong kejong dam-me ke tangka nangkelo along eviction along. Athema police pen magistrate ajakong Sixth Schedule along ave. Village police kebiji ajakong Sixth Schedule along do. La anparta aron kaselam along lapen government officer atum aphan kabisar along ta state government atum nangpesungdundet titi. Chechini nangji ko Sixth Schedule ke kopima. Lapusi Doctor B R Ambedkar alam ilitum porhedam chini nak nangne. Labangso amek kejang, labangso arlo arlo pen klemjoi pu abangke neli arjulong daklo, lapen non an apor ke arta dambomlo. Ilitum asomar aphan, ilitum matha pikang nangnelo ma. Mo pen sar pusonsi kaphere. Kaphere, katherak. Oh. Lapu. Tangka aphan matha rong. Tangka longle aphan mathathedet. Hala arlo pen keklem pu tama ma Karbi ta kachekrong se, katherak pu anlo. Kaphere aphon ketan lake. Ketan. Kipu ke Karbi atum pula aphon tan ong te chalak o puji pu thukok hati. Ahok la. Lapen nonsi netum ke chinine lang vangthan nangthan thap aphan ta hedi. Ilitum along pen ke damji pulo tangte, o lake politics alam lo apot netum nangdun, chiklang dak haihe, netum ke meeting ta organize haihe pu kok titi. Kalang, kalang. Meeting ta organize haihe. Anke ilitum ke, oh, ilitum Sixth Schedule alam si dam si kesan kethan damji pulo he. Gyan si pidamji, knowledge si pidamji pu. Seta halatum ke politics lo apot lake netum klem haihe pu thukok titi. Lapu yo. Kalang. Lake lahelo la gyan kave helo la ilitum la lam ke chini vangvedet la. Chini vangvedet. Athema haladak kipu ke di, knowledge is power pu ke di. Anke ilitum ke power jakong kipidamji aphansi lam kethan nang kangtung. Seta halatum kaphere pen ajo nangcharlidun haihedet titi, meeting ta organize haihedet titi, la CEM, EM atum aphan kaphere yo, lapu yo karbar ke Karbi alam. Anke la CEM, EM atum amatsi ilitum a Karbi atum aphan ke kapilu akam cheplang det lapu yo. Directly kalite indirectly ke lason cheplang det titi. Lasi hala political philosopher inut Ketok do Andrew Jackson kipu alam, "One man with courage makes a majority." Lasi courage do nangji, confidence, inspiration, alangli ahok a leader lo pulo tangte rat aphan japon hai. Lasi ilitum along leadership qualities dopik nanglang. Ilitum along. Lapen ahok alam kaningje pulo tangte isi inut amonit ningjelo, mane ahok alam lo. Ahok alam pulo tangte monit do-o atum ningje nangji, lale ahok ningje chot. Ba inut ta ningje thuthedet seta lata ahok alam cheplangdet ta the. Ahok alam ningje haihedet titi monit atum lapu jo. Ahok bang ningje-o atum ave pu aleng leng ahok kali lake. To pulo tangte ilitum apor alam ta do, lasi kedusi, pajutsi, si alam karju kangtung abang ke lahenlo, je kedamtang ilitum tarik 18 arni ke ilitum pini MP kilik labangso kejok arni lo. Si ilitum abang ke kadokave sitame Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat sitame joklo, ingsamjin pen. Lasi pini abang an ke je tarik 18 ajo abang ke pini Karbi Anglong, Dima Hasao. Lapen strong room sitame halabangso ajo pelilo. Bokajan, Diphu, Hamren, Dima Hasao, Haflong. Lasi along tin non ako abang ke ilitum ketheklong, isi hini sitame keklemji lapuson kaprek kaprek atovar kamatha dokok tahai kedamtang election an abang jongsi ilitum munthi damlo pulo tangte. MAC ahut sitame ilitum thekdak lapusonsi dolo, lasi non MP ahut sitame je lapuson keklem pon kaprek kaprek abidi langno pen lapuson kachesik atum ta dokok tahai. Lasi Diphu Government College alongsi ilitum strong room abang ke dolo, lasi laso along sitame ano vesi isi hini alamthe karjulong. Je alanglitum kaprek abidi langno pen keklemji aphan kachesik lason ta do pusonsi arjulong, lasi laso aputhak ko-ansi ilitum non rat aphan pachiniji lapen hala ahokpet election non ho counting an arni labangso kapachirit, cheparideng pon abang. Laso alam abang nelitum lake nelitum methang amatsi complain arjulongsi nelitum damlo he. Anke ahok ta ahok, light abang ta kaike doverve. Doverve. Anke aphrang nangta la kopine kaheno klemji pulote light ta papavedet titi, electric kopine pa phalang hodak titi pusi pu. Lapusi ilitum labang e chere do nangkok. La electric kapavelelo pulo tangte lake kopine si keklemlo pu ilitum matha meme. Anke arnisi itum langdamlo, hala CCTV kelangji aphan abang, amonit kelangji atum ke pusi do, anke hala TV abang ke pu papangno rong yo. Lapu papangno rong amonit atum ke pusi do, ayo pusi theklongpo yo. Anke lata ha arlo thulang lata. Arlo le la kelangji atum ta kelutdun thuji ta ka, kelutdun thulong ta kali. Long ta kali. Athema ta ke police atum tonprek ke. Tonprek. Police atum arja preklote hala CCTV ke jok ta theklongle. Theklongle. Lasi nelitum pudamsi hala CCTV ta aso jerso ber. Aso jerso. Jerso ber lake. Achar pen thang theklongle. Lamasi akethe muchotsi ingtan van, pape van bor-idetlo nelitum lapu yo. Lasi lake Diphu abanglo lasi, lake ilitum awareness, mane itum cherok tok tete lahei abang ke langdun thekthe. Akethe abang ke phlokjok. Akethe abang phlokjok ma aso abangsi, Phlokjok puke puka, pupe muthe akethe do ke do he, akimi akethe ta do, bang aso si thonrong. Lapen thonronglo, arpong abang hala TV abang pu papangno rong lahei jo. Kelangji atum abang ke pusi do yo. Ai, hupusi ketheklongpo mati hapu yo. Ai, ladak ke police atum ako arjap thuphrok lang, lapu yo. Police atum arjap thuphrok binkuklo, hapu ke. Lason yo la kivi chenanam la. Lapu yo lason. Lake kachonghu akam lo. Kachonghu akam lo. Oh, lake, lasi ilitum pudunsi hala nangpa, na athak, ingtan ako akethe muchot nangpapilo, arnisi akimi. Neli purang tung ma lason deng ma lapulo. Je labangso akam aphrang aphrang ta lapuson klemlongbom pusi non ahut ta MP election ahut ta lapuson keklemlong aphansi latum kabor-i dolo pusi neli mathadamlo. Tangte lapuson do kachonghu akam pute ilitum ke kevir akam lo cholo bosa. Kalanglo an ha bang along kaprek keklem nam o-e. La Karbi Anglong pen NC Hills si. La athema Karbi Anglong NC Hills pensi poisa anta keponpon pusi pu. Arnisi BJP a-leader netum aphan nangthanlo, Karbi Anglong apoisa kachonghu ponpo la minister atum, jat atum, laso poisa pensi hala Tripura along election anta kakheli thuthu pusi pu. Hala dak anta dak pensi Karbi Anglong pensi pon. Nagaland, oh, Manipur, lapu tang ho. Lapu. Anke lapu pulote Karbi atum ke kaita plang thekthelo. Karbi atum rong aso amonit, rong aso apoisa si ha Tripura pape pon lap le ko pulo. Anta lata Tripura ta tribal atum aphan le pidam tu kali lata. Election kakheli aphansi klem nang puro. Ante non abang laso langdamlo pulote election pu tu ta ha abang akhei aphansi ahu orpi rong. Kalang, saisi lo. Lake thekdak alam lo, thekdak alam lo. Seta ilitum rong aso Karbi atum ke la cherok tok sedet ponsi laheihui ningjedun haihedet lahei. Chini ta thek, chini ta chinidetlo, kachini atum ta ningje haihedetlo, lapu jo. Kaphere apon ketan apot lahei. To, pulo tangte pini ilitum chihut chiput along sitame penang an alam chethanlo. Lapen kesung keboi alam, khei alam, lapen Dima Hasao pen Karbi Anglong aphan abang ke non pen kali, ningkan 78 angbong sitame penang an ok langno, jakong langno atum, pini labangso akhei aphan nangpavirji aphan, laso longri aphan nangpavirji aphan pu sitame penang an kachesik aningkan dolo. Lapen pini arni an sitame labangso abangsi nangklem an sitame nangbar nangji, lasi kadokave ilitum kethek kere pini Karbi homaj along, ba Dimasa homaj along, Inglong aso homaj along sitame lahai ilitum dopiklo. Pu abangsi ilitum abang chepaklang nangji. Lasi anuttin Dimasa punoi, Karbi punoi, ba Mising, kadokave Inglong aso akhei an abang sitame pini riso ejang abang ke nangbar nangpo labangso along klam along. Nangkebar longledetji aphan seta. Nangkapebar longledet as BJP Congress sorkar atum ariso karjang atum aphan ke ha Bangalore, Chennai bethe pon thula. Alanglitum vote ta nangpidun longledetlo ke non ke. Vang longledetlo ke. Vang longledet. Anke ko-an asuri lone, ko-an alakh lone, a-Karbi atum ke vote nangpidun longledetlo. Alanglitum aphan bang ke kachinanam lone pilone bang suti ta pipedetlo hadak ta. Lahelo anke vote nangpidun thu long ke kechi aso Bongo Sena atum si dak vote pithu long varet bang ke. Lasi Karbi Anglong jongsi, Karbi Anglong pu chipu longthip nangji pulote osomar aphai ta chanpik nang. Anta keputhu ke hala pusi, hadaksi ban si kedodamlo, vote ta nangpidun thu longledetlo, anta ajahak a-leader atum keputhu exposure tangho. Exposure amat expose thu lap kangya hadak ke kopu lason le. Kaikin akai arjon arjon hapu expose varet lote ali avedaji itum aphan ke. Kalang, kalang. Ta sir, labangso angdeng abang ili ithe kachini kangtung lahenlo. Jongsi la non ephoi angsong la Modi sorkar isi phone pute hala kep ke 2 crore 50 lakh mani vandet te dak ke keche si nangpleng setpo, anke halatum election ta nangthur longpo, anke kacheplang thi ke council CM, EM, MP, MLA ta bang akhei cheplang thi ta po. Ante la cheplangdet te Karbi atum kopisi manpo sir? Lake bang halatum le majority nangcheplang lote. Non majority kalilang halatum. Aning ke Karbi atum aphan hala lo paselam longledetlo ke di. Bang Horen Sing Bey aphan tumkeklo ke di. Paselam longledetlo. Tuliram aphan tumkeklo bang. Paselam longledetlo lo. Anke mo halatum ongthu muchot lete kaselam abang ke aphi alam lo, la lo kedotang anta varlapsi halatum aning kehang ateng alo si selam thurongpo. Ha Tripura keklemtanglo ke. Tripura keklemtang ke longle kacheron abang ke council le pacheron thu longledet, Chief Minister si ronji pu thurong bang hadak abang ke. Chief Minister longle alam an ke sorkar, state government along chepon thula. Non ta labangso UPDS, MoS along ta state government aphansi hala lo kaselam apot ke hodai thugoklo ke ante. Lake anke non bang akhei vang muchot lote lake alo kaprek ke bang selam thulang. For example, isi alo. Ningkan 12 jongsi inut amonit bhara enbom lote longle bhara ba hem seta lake hala bhara ke-en abangsi ahem ahemphu ba longle ahemphu cheplangdetji pu alo do. Ha plain district along ke. Halaso alo ta bang dak vandet ta theklong. Vanpo lake. Lapen ke ako ceiling surplus law ta hala plain district kedo dak avelang non amat ke. Na bang atum nang-ong muchot le ceiling surplus ta bang alo ta vandetji. Non akethe atum CM, EM atum MP MLA atum puji mene, ne pu-an rubber plantation 1000, 2000 bighas do pu ye. Ceiling surplus vandet lote bang halo alongle ta thanpi lapji bang. Halatum bang keche atum aphan chebak lapji lake. Bak lap. Alo do ke halata. Vandetji la bang atum le majority non ke CAB jongsi kepass lo pulo tangte. Halaso ahut jong hele CM EM atum klemji pusitame halaso ahut ong klem haihe ongpo athema non. Lake. High Court pen non case haidet pen aphi ningje klem haihe mati. Oi, chethan thu jokplot lo lake. Haihelo. Ai, kevir ante Karbi lo. Lasi Asian countries a president Professor Jian Hong Liu alangli Japan adet pen sitame alangli nangpu lethot lethotlo. Nanglitum ning isi donon Karbi arat an tribal aso an ning isi dora nanglitum ase angtong implementing bodies la parliament along nanglitum ase angtong chepalera nelitum pen sitame haladak nangpupidunpo pusitame Asian countries pen nangkechak alam ta do. Lasi ilitum abang ning isi donangji. Tribal do-an, khei do-an, ilitum ning isi donangji, chokjam, rejam kalidet nangji, ilitum ahokpet aphansi, ilitum dorapet, thakrapetsi, klem chesong pon nangji, iphrang ke. Acha sir, neli laso angdeng along isi ako nangkarju duthulang. Je non BJP atum abangke labangso electoral sima haihedetlo. Tangte mo hala Bengali atum dak kevang ke, latum BJP atum aphan abangke thang pupi dai ma mate kopilo sir? Lake BJP chot kalilo ti, neli aphrang manda pulo, Congress ta lo. Congress atumsi lake selam ke jo. Congress atumsi lake selam, laso MoS. La MoS alongsi chetokdundetlo netum law selamlelo pu pukoklo mati dak jo. 2.5 along. Congress atumsi kipu lake. BJP atum chot kalilo lake. Lasi la National Party pulote latum ningjevekpo lason ke. Ningjevekpo. National Party pulote lake ilitum aphan ke law ke nangpaselam longlelo latum ke. Congress tame BJP tame lake. CPIML tame lake. Ba athik thete AGP ta nangpaselam longledetji lake. NPP ta athik thete paselam longledetji. National Party pulo tangte. Bang ASDC atum ningke ningje haihe le. Haihe. Kopu ma. Pulo tangte pinong ve ilitum apor ta kadore lapuson lo. Lasi pinong ve chihu chipu dalong pen chenglong lapen kadokave pini. Sitame 24 plus organization ningkan hini lapuson kechok arni lo. Lasi alanglitum pini khei aphan longri aphan kesung lahai kadokave kachechak un-e pen ajoksi alanglitum pini reng angjang sitame Diphu rongsopi ahithi along sitame laso an angdeng kedeng pon asong yapo atum aphan an sitame nelitum ahin pen choro lo. Lapen thu pini APHLC a-party pen election kethurdun nelitum, ilitum a-candidate akehai J I Kathar alangli kele un-e adim ta dopik khangjang. Dimasa Karbi Anglong, okol Karbi Anglong chot ta kali, lasi kaprek kaprek adim kele un-e along an sitame laha arat atum an sitame pini ning oi-e, ning chepathe pensi pini labangso election sitame APHLC atumsi haipo pu lapuson ning chepathe ra alanglitum sitame kadokave la-an sose labangso party along nangcherapdun thu thekji aphan, jakong horang nangpidun thekji aphan, lapen thu ilitum asong yapo Kathar asangho aphan sitame ho-or kipi thu thekji aphan sitame pini kadokave aphan sitame nelitum choro lo. Lasi pini kejutsi angdeng ilitum along sitame non ilitum along dolo akehai J I Kathar, Timung asangho kehai, lapen Kramsapi Baideo kehai, lapen Ronghang asangho kehai, lasi kadokave pen sitame nelitum. Lason alam la pijuje ko ningje atum. Non ke ilitum election tangdetlo pusita ilitum ke kapachini akam keklem chubom la. Kalang. Lasi hala rong asor, mo aphi ningje nangning, netum aphan nangthanthedet lang ke. Pu hedi, netum than nangji. Muthe kiri chikrong lepo, ang a meeting ta, a meeting kedoji aphan ta nangpherepo, nangdun thuthedet lote lake. Arlo pen kali, arlo pen kali. Arlo pen pu nangni. Na a meeting organize nangji. Nangdun non, nangdunde pin kopusi nangkethan thekpo mati ho. Ani kachini, chelo jakong, pudangdet ke. Jakong jongsi nangji pulo tangte, Political ajakong, lapen jat ajakong ta kenangji pulo tangte kachini si kapaphrang nangji kachiniji aphansi, lapusi meeting kenangdun nangji, lapen organize nangji amethang methang si, lake nelitum damvek ke, than damvek ke lake. Lake Doctor B R Ambedkar kipu alam lo ke. Kalang. Arlo pen abang ka-organize pen abang ke chunche. Athak pen organize si. Nangningje serak titi. Netum ke kopine bill dochet lang apot, ne nangdundelo, akaprek atum abang ke la, nangdundelo la bill dochet abang ke, kaita chini thekthelo la abang ke, lapu jo. Hala bill alam si chini. Bill alam si chini, bill a-number si chini chot. Chini chotpo. Longle kamo, longle kamo, hala si abang ke mathak ra. CM alam si chini chotpo, EM atum alam si chini chotpo. Chini chotpo lake. Ke kesung alam chinine. Da, thang na chininelo, lapu jo. Anke most burbok la, je plang ko hala abang ke. Poisa abang doji mene he. Masa chiklang ne, halo kere, nai lo kachalang, nai lo, ui. Anke most burbok, kejeplang doji ke. Ahok alam lo lake. Ahok alam lo. Pulo tangte pinong ke lapu-an apor nelitum along apor nangkachipidun thek apot, alangli Kathar asangho aphan sitame chorolo, lapen thu Ronghang asangho aphan sitame chorolo, Timung asangho aphan sitame pini choro-iklo, Kramsapi ni aphan sitame chorolo, lasi kadokave aphan pini, lapen dome thakme, song ingkoi ra phli asong apo atum aphan sitame chorolo, lasi laso amei abang ke lapu-an si kangton-iklo. Kardom. Kardom. Kardom.